Ayung nang bono. Yang kwrwng de. Naidi kintu taklai Maharaj no chwng vote marnai. Acha, acha. Oplok gati. Maplok ya. Are bwkha tongo. Acha, acha, acha. To nang sini dia. Nang kwrwng dala. Nang kwrwng, nang kwrwng. Chwng taklai bubagra no vote marnai. Last fight chini bai, chini dophani bai, chini borok dopha kwmai thano jodi chwng bubagra no jodi to ya. Obai to. Oboni bai chwng last fight chwng bubagra. Ang yang khama dia ang sang no se kam tu. Chane chara ga phin cha. Bubagra no taklai vote maro do. Thik ase, hambai, hambai. Hambai, puila chini 39, 39 mononi uddoge YTF, TWF, tei chini party ni uddoge tini kaisa door to door campaign khlai lai tongo. Norok nugui mankha na, prai chwng 250 hoite 300 jon borok ekotri babe chwng jog nugo. Chini Greater Tipraland ni kok no chwng pirlai tongo. To ang belai khe hambai. Tinio chwng tamni hwnba chwng thansa nango, unity nango, o thansa ni bisingtwi no chini Greater Tipraland mannai hwnwi chwng asa khlaio. Aboni bagwi chwngno tei kebo kasugwi mangla, chini Greater Tipraland no kebo kasugwi mangla, chwng joto thansa unity, chini oro team president tongo, ebong chini oro district ni president tongo, chini senior leader tongo, tei chini oro joto je leader tongnai, borokni uddoge tini je kaham ma khlaiwi, tini door to door campaign khlaimani obo chwng success hwnwi uansugo, ebong joto borok tini uansuknai je, he, Tipra Motha chini 39 monogo kebono chwng, tamhinai chini Greater Tipraland no kasugwi manglak, ebong chini o thansa no kebo kasugwi manglak hwnwi ang asa khlaio, ebong chini o 39 monono bo kebo kasugwi manlak, ebong bubagra chini o 39 monono chwng asa khlaio, chini bubagra no chwng gift hisabe chwng roi mannai hwnwi. Abono hambai.